szydny redaktorze Dochio podcast. Ja muszę wam powiedzieć złe rzeczy, jaką mnie rozprzeniosła. To jest płygwercha na cały Gduńsk, może na cały Kaszebę. Ona sa tylko codniowiego rzeczy leży. Ona wiele lat bardzo zajmowała i słychać do bardziej takich powoźnych rzeczy codniowiego leciciego rzeczy, to jest poezja. No bo ja miał ze zajmy z kaszebskiej literatury i metam obgadywali taki tomik Chlif Anne Makurot. To jest taki cykl trenów, on jest podzielony na trzy buchty. Buchta to jest taki fizyczny part chliwu. No i to co tak zaczyna, że ten pierwszy, ta pierwsza buchta, to ona sa tak zaczyna baro tak niepływyżno, to sa tak zapowiada, jakby to było taki baro niepływyżny rimłe wunci, niejaki zwierzcze. Dopiero jak sa przeczyty ta całość, te wszystkie trzy buchty, to ta pierwszy zaczyna jakiegoś swekły nabierać. I no i tak co staciły wyrazył i potem zrobiła z tego taką dyskusję, że to by tak miało być, że pierwszy jeszcze ten zyciąg on nie zachęcił do tego, żeby się wgłębić dalej, żeby iść z tym dalej, żeby to dalej podsygnąć, żeby dalej co odczytać. Dla mnie to jest oczywiste, że jak mamy jakiś dokaz, czy jakieś wydanie, jako zwiadowizna, no to zyciąg zachęciło co do tego, żeby to w ogóle się tym zainteresował, że jak jest kupił, to żeby to zaczął to pokrywać czytać, a jak jest jeszcze nie kupił, to żeby jest kupił. Westrzutki je do tego, żeby to cygnąć dali, żeby to ciekawiło i żeby to chciało się to kończyć. No a koniec jest od tego, żeby się poczuł usatysfakcjonowany tym, że jest to przeczytał i żeby to było taki podrekwiewany wszystkim. Wedle mnie tak taki byś miał mieć wezdrach tomik wieszczów. No ja, ale zreżyserowne, no tak wiadomo, to musi tak być. To tak wiesz, odgórne powiedzenie to nie może być, nie wiem, odstępstwa od tego. Może da się tak wód, można powiedzieć, poeksperymentować z taką formą. No i może prawie to przedstawiać zostać go. Eksperymentować z formą. Jak jest dostawą książka, to jest jakoś usadzony w formę. Jeżeli mam przednią starnę, jeżeli mam łeb kłytka, to w tym sztuce forma jest taka, że coś jest fizyczno bliżej mnie, nigle ta książka odemknę, a coś jest fizyczno dalej ode mnie. Taka jest forma książki. I ta forma pewna narzucy to, jakby ta książka miała być przetulny. To, że Jusa decydował na wydanie tego. Co rzekł w tym sztuce doktor Szramka, że no jo, ale jakby ktoś zdecydował na taci wydawanie swoich wiszczów, swojego utwórstwa w internecie, to doch nie ma takiego prestiżu, nie ma takiego achtnienia jak wydanie książkowe. Wedle mnie to jest dokus takiego konserwatywnego myślenia o tej formie. I jo, to jest tak wezci, ale wedle mnie to by mogło i by miało się nawet inaczej, że czego innego. Webe, oczekiwele, łet książki papierowi, a czego innego łet wiszczów wrzuconych w internet. Tak samo jak z dnia czego innego oczekiwasz po papierowi gazecie, a czego innego po zdrzylniku, a czego innego po wiadłach w internecie. To nie jest tak, że jedno wypiarło dredzi. No Inszy typ odbiorcy, co zrobił? Inszy typ odbiorcy i no tak wyspecjalizowała się ta media. Nie no, myślę, że to jest taki ciekawy pozdrzadek, żeby tak w obrębieniu, można powiedzieć, no, wydaje się taki jednego, nie wiem, medium, można tak powiedzieć, jakby tak jakieś, jakby rozdzielę się, można by powiedzieć, dwa takie płet media, coś takiego i jakby od jednego takiego, można powiedzieć, podgatunku, my jakby oczekujemy czegoś innego, jakby drugiego, nie? No, ja to ciekawie, chociaż w ogóle mnie tak myślę, bo z tego co ja zrozumiał, to ty tak w ogóle myślisz do tego, że jakby ten wstęp w tam wytwórstwie tej białci, to on tak nie jakby on za ciutko ten wstęp nie był taki zachęcający, a on
popróbce był taki zniechęcający Jo. i może popróbce coś tam w tym Bennett jakby tak w rozwinięcym, ten rozwinięcy był taki, że ładnie tak popróbce tak zachęciwały, coś tam zaczynało się tak, nie wiem, cokolwiek z tym zająć, nie? Jo. I to kiedy, że prawie tak nie powinno być, że prawie ten zeciut powinien być w jedno, powinien być w jedno, może być taką wizytówka tego przeciwka, nie? Jo, bo żeby dobrze czytać ta książka, jeżeli nie jest badirą, jeżeli nie masz takiego baderskiego pojedyńcy, leno taci często konsumenci, to ty musisz mieć jakiś komentarz do tych sumści, żeby te wiedzą, czego powinni oczekiwać. Jeżeli ty nie masz komentarza, to dostawisz tak książkę i jakby ktoś by mógł rzec, no, łebuci te piersi tyle wiszczów i potem porzucił, nie łebaczył co je tam dali, to jest ignorant, nie? Ale nie no, jeżeli nie masz żadnego komentarza, jeżeli nie masz jakiegoś tam wstępu, wyraznego, nie że to są maczkach drobno napisane, albo że tam płesłowi, które to doktor Szramkę napisał i on tam tłumaczy, że to jest i Matia ci może czytać tak no cały cykl, nie że apart, no wiesz tak, że apart, ale to jest płesłowi, to nie coś, co jest taki czytny dla czytnika, jak bierze tak książka. I do tego nie zrobił jak no odpowiedzialnota autora czy autorci, w tym wypadku, ale no bardziej jak no odpowiedzialnota wydawcy. Ale z drugiej strony to jest równo jakieś takie medium, które nie ma bardzo wąści grono, karno odbiorców i równo to nie takie, można powiedzieć, raczej jak kto zostać igłę wydywy, to mam wrażenie, że wydywy to zmysł łetim, że ledze, które nie są, można powiedzieć, no, albo domo rozsłyma, taci ma wadirowcama tegbe, albo są po prostu wadirowcama, to oni to będą czytać, a taci przeciętny konsument tego czytać nie będzie, albo może taci forma jest prawie lepszy dla takich ludzi, którzy, jakby można powiedzieć, no bardziej idą starna, takich, można powiedzieć, nie wiem, no prawie takich, no, amatorskich albo nie amatorskich, takich badirów, takich, no, nie, takich dokazów i tak dalej, nie? Że to takie coś, no. W sztuce ciele prosty w apartno książka, to juje jakieś założenie na przedesz, juje jakieś założenie na konsumenta, nie blues badira, nie blues takiego pasjonata, ten co mu wcesną to on kupi i to będzie czytał, no na konsumenta. W sztuce ciele to ju podstawy jako sferma. Rozumiesz? Bo jest wiele fermów do wydania poezji. Bardzo wiele fermów. Jak pójdziesz sobie, nie wiem, do Uelewściego Parku, to tam masz taci, że wieszają kurtci z wiszczama prosto na jakichś tam lękach. To jest jako forma promowania poezji. Masz ledy, co nie wiem, to sobie na Facebooka coś tam wrzucą. To jest forma promowania poezji. Jeśli komuś będzie nalegało na tym, żeby badirowie, czytele jego dokazy, no to mu jakiś tam no, czundnici literaci, do jakich on to może sełać. A może, nie wiem, postawić na absolutno minimalistyczną formę, wydać to sobie, nie wiem, na kartkach A4 prosto z ksero i komuś pokazać, jakiemuś badyrze, powiedzieć, badyro, przebadyrejta, moje wiszcze. To nie wezwie zachęcająco. I to jest prawie to, co ja chcę rzec. Że to jest nie śmiej. To jest nie śmiej. Wiesz, to jest ważna rzecz. Zamkłost to jest jedno. My możemy pisać poezję dla samej poezji. Ale w sztuce, jak ty ja przekazywasz, jak ty ja chcesz przekazywać tę poezję, jak ty chcesz ja pokazać komuś, to ty ju wybierzesz formę. A forma to jest coś więcej jak ta zamkłość. I zależnie od tej formy, to trzeba miał rozumieć specyfika tej formy. Ile kto decyduje się na jakąś formę, żeby przekazać. To, co mamy do przekazania, to on musi rozumieć specyfika tej formy. Jeżeli on bierze książkę, to on to dywy do wydania, nie takiej baro serii formy, ale z jakąś fajną obkładką, fajnym wydaniem, bo ta książka jest fajnie wydana, no to ten wydawca, jak ci wydaje ta książka, to by miał wziąć odpowiedzialność za to, jak na przykład jak te liście są ułożone. Albo za to, żeby jakiś tam wskazać co do tego, jak to czytać, bo tyś na zaczątku. W sztuce, nie, chwilę. Czy ty widzę książkę kiedyś? No zdarzyło mi się. Widzę jest książka. I nie mam chyba teraz książki przed ręką, ale będę miał heft.
To jest dość Ja szlachetne. to je heft, taci można powiedzieć. Swechnicowi może ta sobie wyobrazić stery książkę, może ta sobie rozezrzeć po swoich izbach, po swoim najbliższym łekwelim i poszczekać, czy my tak mus książka doma. Albo heft. No i bardzo prawie trzymy heft w kratci, taci ciurno młodry, ciurno liliowi, co staciło. Jo. Możesz jeszcze opisać, co tu jest napisane. No nic nie ma, no, check it out. Check it out. Interdruk. Interdruk SA, Warszawa, Szasej Łódzkie. No jo, no ale to wysygnął, żeby co my powiedzieć. W każdym razu. Może to sobie Słechnicowi wyobrazić stuetery taki heft, taki zasiwk. I Słechitałem forma taciłe, jak to bewec, no to ci prosto padło z canu, nie? No genau. Nie? I Słechit. W tym sztuce tu je łebkłytka. Jo. Tu je tył. No jo. Tu za to zaczynam. To jest co zblezi mnie. I tu edmiką, ty chcemy widzieć to, co miało bec, blezi mnie. Bo fizyka, jakby mu odpowiadać z tym metafizyce, jo? No kusk jo. Cało musi być znakiem dla decha. Jo? To na to sobie nie odpowiem. Ja kończył ten spłedliśko, a nie filozofia. Ale nie, a ty... Ale ja, no powiedzmy, że myśl recht, nie? A czemu powiedzmy? Czemu zakładasz, że ja nie mam rechtu? Teraz kiedy zakładam, że ty myśl recht. Ale no tak do brzegu. Dobrze. Spokojno. No i ja spokojno. Szeroci zytur, Sechi. Na szeroci młeże, na ładunku młeże my wypływamy. Głębła ci zytur pod nama, wielgo głębiu, a głębiu przezywa głębie, Sechi. Rozumiesz? Jest w tym wajbie? Cześć. Jo, rozumiem. Rozumiesz? Dobra, Sechi. Tu jest ten przód. Jak ty całe brycysz do kłego, z przódka, to ty chcesz mu coś przekazać. Raczec go do siebie, jo? Jak pierwszy raz masz saskiego zwidzieć, to chyba będziesz miał starałe to, żeby jakoś twój westrzat zachęcił ta osoba do ciebie, żeby nie powiedział, o kurcze, pieczone, ja ci, nie wiem, jakiś szytornik, jakiś, nie wiem, prachusz, strechta ci, nie chce mieć z nim nic do uczynku. Pierwszy raz saskiego zwidzisz, nie wiem, z szefa w nowej firmie, z jakimś, nie wiem, partnerem, z mulką, pierwszy raz widzisz, no to chcesz wezrzeć dobrze. No jo. Neterny. Dlycie. Bo cało wyryży decha. Cało je znakiem. I dlyte, jeżeli je wydywca, który się decyduje nadać do Mikławi Wiszczów, chcemy rzeknąć jako zamkłość, forma książki, to on musi baczyć na to, że to jest fizyczny, że to jest jakieś cało, i że to mu przód, i że to mu tył. Przód, no i slitk. Przyjdzie redaktor Sabaro szeroko smichu w tym sztuce. No i jaki uedmiką, pierwszy part, to już widzę, co chcemy mu zachęcać, jo? I to jest ta twórz książki, to jest ta butowi, ta ci łeblecieni, to jest to przerechtowanie, a po temu to my poznawamy, że tam są drangsi rzeczy. Tak jak człowiek może być drangsi, jo? Jak poznasz bardziej, no, ktarnigłe bunt człowieka, to poznasz jakieś jego wady, jakieś jego felenci. Jo? No jo, no jo. No, ale dlatego, że te, znajesz też jakby lepszą starną, no to co ładnigłe nie łed trący i jest ceków, co tam bandzę zdali z tym człowieka. I te derchysz przed tym człowieka, jaszło jakby kunic. No jo, ale z drugiej strony, źle jakby powiem, też się eksperymentować, bo wygląda to gadał tak, że z zaciutku jakby ten zaciut jakby był lechy, był dzewni Jo. i dopiero ta teraz jakby tam ta jakby benę tej kniści zachęciwało do czytania igły. Jo. Ale może taci jakby taci koncepcja, że ten zaciutku no tak wprost co nie zachęciwy, ale może tak można powiedzieć, co zaskakuje, jakby to dobrze rozegnać, że ten zaciuk byłby co wprost tak nie zachęciwy, by co wprost. A nawet sam sprawił, że tak to odmikasz czegoś i to jest taci decyzywni, ale równocześnie co to jakby i integruje, nie? I jakby ty sam to na to zdrzyjesz, albo nie wiem, że
tu ja myślę, że zamysł tego będzie był taki, żeby jakby łeb niżej taci będzie powiedzieć oczekiwania i żeby ta teraz można by powiedzieć stacigłe lechigłe, no nie wiem, albo tacigłe zaciutko, który tam no nie gdybce jakby konkretno, że to będzie coś dobrego, żeby ta teraz jakby tam będę tak, to taci najbardziej wyrzutnie, jakby tak bardziej tak uderzała w odbiorcę. Myślę, że to jest bardziej tak, albo mówisz, jak coś co zaskłeknie, a ty się tak nie spodziewasz tego, bo ty tak na to się zdrzyjesz i tak sobie myślisz, nie, no to ja ci tutaj wiera do rzeczy, albo nie wiem o co to idzie, bo to ci bardzo dziwne, a potem to tak zaskłeknie, że równo co z tym je, to ty też może dobrze zadzaja z takiej próbce, nie? A tu nie jest ceganieni? Czy ja wiem, czy to jest ceganienie, a czy w jedno ceganienie Lechy? Jakub poceganił tam Bega. Czy to było Lechy? Tak nie? Jakub poceganił Bega? Jak była cyganie? Bega on nie, no, anioła, nie. Zabił tam za było? niego, ale on go nie A cyganił. jakoś go wiele pamiętam, że cyganie, że jego brat miał i za tam sabicnym anioła, a on jakby Co? poszedł za brata, co ci go było? Co chwilę zawczora skończył dolmaczyć z Kniga Zeczątków. To nie wiem, dobra, to nie będę sobie wypowiadać. Tak nie było. Tak nie było. Tam były taci ułechlenia, ale to myślę, że równo, jeżeli wydywisz książkę, to ty zarechujesz z tym, że jeśli wydywisz tak książkę do ranci komuś, jest ta książka, No ja. tu nie ma komentarza. Ty sobie to łebocisz, to nie wiesz, co tam bandzę. Nie masz komentarza, nie wiesz, co tu jest sadzeju. No ja. To, że ja tego nie będę, to są moje prywatne heft młece. Mój prywatny heft młece, ja ci mi opiszę rzeczy jak wysni, rzeczy cezy, ale w jedno po kaszepsku ja ci zdywają młece. Ale jakby co tego nie rzekł, to widzisz, to nie wiesz o co chodzi. Tu jest co? Tu masz. Diłena hejci kryj marzeni. Ok, jako zwiszta. Zasztut. Bogdana Chorunżuka Zydziermester widu. Okej. Ale z jego mydla nie śpiewuj pusty nocy. No dobra, ja ci zwiszczę. Z pierwszego listu do Koryncjon z 4 od 9 do 13. Dali Victime Paschali Laudes po kaszepsku, okej. Kleka. I ty nie wiesz, co to jest, i to akurat jak jest mój własny wiszcz. Mój własny wiszcz. Okej, dobra. Psalm 24, dobra. Z pierwszej przemawia papieża Liwena 14. Widzisz tu jakiś szek w tym sztuce? Wiesz całego się Nie widzę, nie wiem. Prawie. Gdyby jakby jutro był tak, to do czytania i bez nic nie rzekł, co tutaj jest. To jest łeceganiony. To jest w tym sztuce łeceganiony i musisz prawie mieć do mnie pretensje, że jest to dył i ty nie wiesz, co musisz z tym zrobić. Czy to jest zapis jakichś, nie wiem, twoich iwrów psychicznych, czy coś. No nie wiesz, możesz się tego domyślać. No ja. Nie ma komentarza. I dlatego wedle mnie, co jest iwra z tą poezją, co jest iwra z poezją, taką konserwatywną poimuną, że ja sobie wydywę i całe stywi człowieka z nią samego. A to myślisz, że miałoby być prawie inaczej? Że Miałoby człowiek być nie inaczej. miałby, to jak ty to widzisz? Że jeżeli dostawą coś w formie książki, no to musimy szunować ta forma. Ale rozumiem, że to byłby w takiej internetowej formie, to co ty gdyś, żeby tak jakby nie tikało tej formy takiej Jo. internetowej. Ale w internecie możemy sobie eksperymentować i możemy zrobić coś takiego, że nie ma zaczątku i końca. Możemy jakieś skawlowanie wieszczów, nie wiem, starna internetowa, jakieś poita są zakłady internetową starna i tam możemy kawlować sobie wiszcze. Nie? No ja, no to no tak, jo, to po Prosto- prostu. To iść na rządu, to jest ty się kusk. No jo. I często inszą forma i to jest coś często inszego. Możesz sobie wziąć swoje wiszcze i je powiesić gdzieś tam w parku elewskim, że ktoś będzie sobie przechylił, wybuci te wiszcze i może na taci irt, często łederwony łederczyły z kontekstu, twoja wiszcza sobie mi za tym łebyci. To jest inszą forma. I dlatego te dobrze giedy, że trzeba z formą eksperymentować. Ale ta forma jak jest, to my musimy szunować, jo? Jeśli sobie decydujemy... Ale cię bene formę też nie można eksperymentować, żeby jakby, nie wiem, spróbować posadzić coś lepszego, albo nawet nie lepszego, ale in siłę i co też może by nie było jakiś taki bardzo lepszy, albo Możemy spróbować jest tak insiu, można by powiedzieć, taką, nie wiem, no platformę, można powiedzieć, tą płet zrobić. Możemy do razu na webkrótka dać skres, nie czytać od zaczątku, czytać na wyjściu.
To by No było to- bardzo wyżej. Jo. I jaką książkę jest widzą, gdyby ta ci wszystko smiała. Ja się nie widzę. Ale Tak. może dlatego, że ja nie czytam. A to nie insi widzą, źle. ta ci To insi książki. zacha. No jo. Jest nie widzę takiej książki. Ale jako wedowizna się na to dała, i wiem, że to jest idealistyczne, żeby wedowizna za każdym razem myślała, jakby to miało być i żeby nie ugać swoich czytelników i żeby cało było znaka, a nie było cała, a znaczeniem, żeby wszystko jest przemyślone i wiem, że to jest idealistyczne. Ale o ideałach trzeba gadać, żeby ludziom to weszło w myśl. Nie? No jo. No, i do tego miejsca, jakby ktoś był bardzo odważny, to by mógł pokazać. I tu byłby jakiś komentarz i wskaz, jak ta książka czytać. Nie od zaczątku. Okej. Nie, bo na zaczątku i pokazać, nie czytaj tego, spokojno. I co do bezszutka, czytaj Karlowi Starne. O. I wtedy człowiek bardzo wiedzą. I wtedy ma mu jasny przekaz. Jak ten właściwiesz z teksta, ty mu to szmergiwasz, jedyś czytaj. Gdzie to spotkanie z drugim człowiekiem. I mam takie pytanie, czy bo ty to czy przeczytał, jo? To jakby, bo to ten tomik, wiesz, to ta kniżka, która to jakby Chternica zacięła jakby ta cała dyskusja i twój głos na to, który ta wiera tam cały dzień trzymasz i prawie teraz dajesz jakby łypł z temu dopisze, ale ja mam takie pytanie, tak, ty to przeczytał cały, jo? Czy jak? Cały. Aha, dobra, no to zaraz to ma swoje. I ty zaczęłeś tak po próbce łaceganioni. Jo, bo ju oczekiwał od wedywce, od tego, jak końca zdywy na zaczątku, to do razu mnie miał informować o tym, co mam zadali. Znaczy informować na taki urt, żeby im chcą zazdrzeć dali. A rozumiem, że to, jak to za ciutku czytał, to miał takie wrażenie, że nie chcesz dalej Nie zdrzeć. chcę dali, ale to było na Ale to musiał. Ale i muszą, jo. I do tego sam poczytać bardzo przemuszony do przeczytania tego. Po temu, jakim cały to przeczytał, okej. A ci było takie wrażenie na końcu. Jakby jak to był cały i tak ci przeczytał. Że muszę to przeczytać jeszcze raz. A dla ciebie? No bo to wtedy ten pierwszy zyl nabierał cweku. Ale jakby i nie musiał tego przeczytać, sobie nigdy tego nie przeczytał. No ja, bo co nie To zachęcał. nie sygnał. I to jest ten niwer. Dlaczego ten wydawca łebie nie pomyślał? To takim Huberce. Musiał konkretną Huberce. Ale dlaczego nie pomyślał o tym, że zaczątek to jest zaczątek, bo blezi mój skarnie. Prawie ją odbił łebkłytka mojego heftu moja fysz. A to co jest za slitku, to i dali ode mnie. To jest kunst, to jest kunst rzecy człowieka. To jest pierwsze spotkanie, które no musi mieć dobre wrażenie. We środku może być drągłe, mogą być strągłesce trudności rozmaite, a na końcu jesteśmy na jego łożu śmierci. Łedzankowujemy. Łedzankowivą No. jo. Rozumiesz? No, Wtedy który tak co... No jo, no myś wiele rechtów tak wypróbdza, nie? Więc co, no nie wiem, tak wypróbdza można powiedzieć, że jemy Jarosie. Jeśli idzie to tima, to nie wiem, jakby i sam ten ciasto nie znają. Ale gdyś cweka, myślę, że no myś wiele rechtów w tym. Ale jak pamiętam, że ty też był taki rozgłoszony, dlatego że niekoniecznie wszyscy jakby powiedzili w ogóle twoje zdanie. Znaczy, co tam mniejsza to, nie? No bo nikt nie czuł tego przeciwko mądrych rzeczy, a ci tery pleszcza, nie? A, no ja, to też. Jakby wszyscy, jeszcze zajmę mają jakąś ograniczoną fermę, no to nie wszystko może być zawinione, nie? No jo. Minuty mijają, nie? No, a tam trzeba jeszcze łeb gadać, no. Zostaw, no. I tak tam parę wiele rzeczy. I tyś nie myślę, że na przykład te, jak każdy tego słuchał, to będzie przekłany do tego mojego zdania, nie? Nie musi, myślę, że je to zrozumieli, ale ja mam tylko zdanie. Tało jest znakiem decha. Cało jest znakiem decha. I to my zastosowani tyś wydywaniem literatury. Wydywaniem tyś poezję. Bo poezja jest wyrtny tego, żeby z nią zapoznawać, ale nie może nie każdy poezją na każdy rt. Może nie każdy poezja miałaby
zatrzymywać na tej książce. I może to nie jest dobrze. Że my dajemy ten prestiż temu papierowi w cyk, jak bardzo wiele wiszczów dobrze by się sprawdzało bez tego papieru w internecie, albo w firmie Blues Audio, może Blues w firmie Spiwuny, to mówimy też poezja Spiwunu. Może jako zwiszcza by dobrze zajęła w jakiejś konkretnej fizycznej sytuacji, że zawieszony na lince, zawieszony na scenie, może wtedy ta wiszcza lepiej by zajęła. Dlaczego w cyk w ten papier strzymy? W cyk ten papier mamy zadać bardziej prestiżowy. Myślę, że papier ma własny prestiż, a stan, a linka, a YouTube, a Facebook mogą mieć własny. No i na tym myślę możemy skończyć.